Entre los dioses que habitan el monte Olimpo, pocos poseen la grandeza, la dignidad y la autoridad de Hera, esposa de Zeus y reina de los dioses. Su nombre evoca el matrimonio, la familia y el poder femenino dentro del cosmos divino. Sin embargo, su historia es también la de una diosa que lucha contra la traición, el dolor y los celos, convertida en símbolo tanto de majestad como de sufrimiento. Hera es hija de los titanes Cronos y Rea, y como sus hermanos, fue devorada al nacer por su padre temeroso de ser destronado. Cuando Zeus lo venció y liberó a sus hermanos, Hera emergió del vientre de Cronos para ocupar su lugar entre los nuevos dioses del Olimpo. Su destino estaba ligado al de Zeus, no solo como consorte, sino como contrapeso y complemento de su poder. Los antiguos mitos cuentan que Zeus se enamoró de Hera desde el primer momento en que la vio. La cortejó con insistencia, pero ella lo rechazaba. Entonces Zeus urdió un plan. Se transformó en un cuco y fingió estar empapado por la lluvia. Hera, movida por la compasión, lo acogió entre sus brazos para protegerlo del frío. En ese instante, Zeus recuperó su forma y le declaró su amor. Hera, avergonzada y conmovida, aceptó finalmente convertirse en su esposa. Su boda fue celebrada con magnificencia. Todos los dioses ofrecieron dones, y la tierra hizo brotar flores eternas en honor de la unión. El matrimonio de Zeus y Hera simbolizaba la unión sagrada entre el cielo y la tierra, el principio masculino y el femenino, el poder y la fecundidad. Pero su convivencia estuvo marcada por conflictos constantes. Zeus, incapaz de contener sus deseos, mantuvo innumerables relaciones con diosas, ninfas y mortales. Hera, herida por la infidelidad, se convirtió en la diosa del matrimonio traicionado, protectora del compromiso y al mismo tiempo ejemplo de su fragilidad. Su carácter fuerte y orgulloso la llevó a enfrentarse no solo a las amantes de su esposo, sino también a los hijos ilegítimos nacidos de esas uniones. El caso más conocido es el de Heracles, el hijo de Zeus y Alcmena. Desde antes de su nacimiento, Hera lo persiguió con su cólera. Retrasó su parto para favorecer el nacimiento de Euristeo, otro descendiente de Zeus, de modo que Heracles no heredara el trono que le correspondía. Más tarde, lo atormentó enviándole locura y monstruos. Sin embargo, en un giro paradójico, Heracles fue finalmente admitido en el Olimpo y reconciliado con Hera, quien lo adoptó como hijo. Este episodio muestra la dualidad de su carácter, vengativa, pero también capaz de perdonar y restablecer el orden. Hera fue madre de varios dioses importantes. Con Zeus tuvo a Ares, dios de la guerra, a Hebe, diosa de la juventud, y a Ilitía, diosa del parto. En algunos mitos se dice que, celosa de las múltiples paternidades de su esposo, decidió concebir por sí sola a Hefesto, el dios del fuego y la forja, pero al verlo deforme al nacer, lo arrojó del Olimpo. Hefesto, resentido, se vengó más tarde enviándole un trono dorado del que no podía levantarse. Zeus tuvo que intervenir para liberarla. Este relato, simbólico y cruel, refleja la tensión entre la maternidad y el poder, y entre el amor y el orgullo que define la figura de Hera. A pesar de sus pasiones, Hera encarna la soberanía femenina en el panteón griego.
es la guardiana del matrimonio legítimo y del orden familiar, y su presencia simboliza la estabilidad frente al caos de los deseos. En los templos, su imagen se representaba sentada en un trono, coronada con una diadema y sosteniendo un cetro o una granada, símbolo de fecundidad. Junto a ella, el pavo real se convirtió en su animal sagrado, asociado al cielo estrellado por los ojos de su cola. El culto a Hera fue uno de los más antiguos y extendidos del mundo griego. Su santuario principal se encontraba en Argos, donde se la veneraba como protectora del Estado y del matrimonio. Allí se celebraban las Heraia, festividades dedicadas exclusivamente a mujeres casadas, que ofrecían sacrificios y competían en carreras en su honor. En Samos y Esparta se la adoraba como diosa madre y símbolo de fertilidad. Estos cultos, a diferencia de los de Afrodita o Artemisa, estaban vinculados a la vida doméstica y a la continuidad de la comunidad. En la literatura homérica, Hera aparece como una figura imponente, orgullosa y colérica, pero también profundamente racional. En la Ilíada, conspira con Atenea para proteger a los griegos durante la guerra de Troya, desafiando las decisiones de Zeus. Aunque no puede imponerse directamente a su esposo, actúa con astucia y determinación, personificando el poder femenino que opera dentro de los límites de un orden masculino. Su inteligencia estratégica la convierte en una figura comparable a Atenea, aunque motivada por emociones más intensas. El conflicto entre Hera y Zeus refleja, en realidad, la tensión entre los principios complementarios del cosmos, la autoridad y la justicia, el deseo y la fidelidad, el dominio y la resistencia. Mientras Zeus representa el orden universal impuesto desde arriba, Hera encarna la permanencia del lazo social y familiar desde dentro. En su enfrentamiento simbólico se expresa la lucha entre el poder y el amor, entre la ley y la emoción, que define la condición humana. Hera no es solo la esposa celosa que la tradición popular ha simplificado. En la religión griega, Hera también la protectora de las mujeres en todas las etapas de la vida: el matrimonio, la maternidad y la viudez. Las jóvenes la invocaban en sus bodas, las madres durante el parto y las viudas en su soledad. Su figura ofrecía un modelo de fuerza interior, dignidad y resistencia ante la adversidad. En el arte clásico, su imagen se repite en esculturas, relieves y cerámicas. Los artistas la representaban con expresión serena, distante y a menudo acompañada de un pavo real o una flor de loto. En el templo de Hera, en Paestum, aún se conservan columnas que evocan su antigua grandeza. Los romanos la identificaron con Juno, manteniendo sus atributos de reina del cielo y guardiana del matrimonio. Con el tiempo, su figura fue reinterpretada, pero nunca perdió su majestad. Los filósofos posteriores vieron en Hera un símbolo de la armonía que equilibra las fuerzas opuestas. En las escuelas órficas, su unión con Zeus era entendida como la fusión de lo masculino y lo femenino, del espíritu y la materia, del orden y la vida. Representaba el principio complementario necesario para que el universo existiera. Hoy, al recordar su mito, Hera sigue siendo una figura de fascinación. En ella se unen el amor y la ira, la justicia y la venganza, la fidelidad y el orgullo. Es una diosa que sufre,
pero no se somete, que castiga, pero también protege. Su historia revela cómo los antiguos griegos entendían las relaciones humanas y divinas, como un tejido de emociones poderosas, de equilibrios frágiles y de fuerzas que deben convivir. Hera, reina del Olimpo, esposa de Zeus, madre de dioses y símbolo de la ley conyugal, representa la otra mitad del poder divino. Su mirada, majestuosa y severa, recuerda que incluso en el reino de los dioses la autoridad no es absoluta, sino compartida, y así, en el corazón del mito griego, permanece su figura inmortal, símbolo del amor herido, de la dignidad ultrajada y del orden que resiste a la tempestad.